Аныгылыы албастаах сахха айхалы тардыһан, алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаппын. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон, Туйдаҕым буолуохтун оҕолох доҕорбор Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол, саха талыытын кытта сандайдаһар атас буол, үрдүк үөрэхтээхтэри кытта өйөнсөн үөскээ, бэрт мэйиилээхтэри кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын. Омук одурууннааҕыттан охтон биэримэ, татаар тыллаахха таба ньаҥсатыма. Бар дьоҥҥор баттанар күнүгэр баарҕай баҕана буол. Суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол. Хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Саха айыы саҥнаах санаатын астыннаран саргытын салай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туругурт. Үс дойду өйүн түмэн, өрөгөйүн үрдэт.